DPRA lagèe pajoh boh simalakama. Kuteken maté ma, hana kuteken pih maté ma. Pak Ketua, jantong mantong aman. Petisi yang diajukan oleh para pendemo dari mahasiswa dan masyarakat baroe bak tanggai 1 buleuen 9 2025 baroesa, nyan kon petisi maén-maén. Ya, karena dalam petisi nyan mengandung pesan penting aspirasi dari masyarakat. Salah saboh jih adalah penolakan pendirian batalion di Aceh. Karena nyan bagian daripada pelanggaran MoU Helsinki. Kemudian yang lucu jih, geuyue tamah lom lé Pak Ketua. Tuléh bahwa Aceh dan pusat pisah. Kira-kira yakin, Pak? Ha? Nan peugah lom. Tuléh, nak kuteken. Pak, kuteken, Pak. Jantong, Pak, neumat lé, mat jantong, Pak. Dia jan pun telepon lé Mualem. Ya, bèk sampai lagèe kasus SK Aludri. Oleh geuwak-wak dalam gedung DPR, dalam sidang paripurna, seolah-olah geulungkop sang mandum meja-meja dan gedung-gedung nyan sang geulungkop. Tapi bak ujong-ujong jih coh. Nyoe bunoe cit. Jadi bahasa ketua DPRA nyan bahasa peusahop. Ha, tuléh kuteken. Nyan bahasa peusahop, tapi nyan bahaya. Ya, lôn yakin yang bahwa 100% lôn yakin bahwa petisi nyan akan berlanjut. Dan ketua DPRA pasti akan dihôi oleh Pangdam untuk mempertanggungjawabkan ucapan gobnyan dan diminta untuk klarifikasi. Ujong-ujong jih yue lakèe meu'ah. Tapi bèk tuwoe, tuntutan masyarakat nyan pun layak untuk segera direalisasikan, bahwa petisi nyan harus segera diparipurnakan. Dan ketua DPRA nyan kon peugah haba ateueh nan pribadi droeneuh, harus na persetujuan dari anggota dewan yang lain dan harus diparipurnakan. Dan terkait dengan perkara nyan, ya, sebenarnya baroe nyan meupintoe han dibuka. Meunyoe hana geutron Kapolda baroe, nyan hai meurumpok jih ngon rakyat. Bahkan ka padum-padum goe na demo pun jih meularang, dibi info, dibi instruksi kepada Kapolda untuk tidak membuka pintu gerbang agar para pendemo tidak masuk dalam halaman atau lingkungan kantor DPRA. Dumnan paléh, memang rencana nak pantok rakyat ngon polisi. Nyan ban, nyan beuneuteupeu lé ureueng droeneuh, termasuk bak kantor gubernur uroe nyoe. Nyan meunyoe na jak demo, ha, pintoe nyan hai bibuka lé. Ha, lagèe ata ma ata yah jih jak peuduek keunan, jak tipèk inan na. Ha, lagèe ata ma ngon ata yah jih jak tipèk keunan. Nyan ban, na geuduek siat kadang meu 2 thon hai teumé beuteun. Nyan ban, nyoe nyang peureulèe taneuk peugah nyang bahwa peue nyang dipeugah lé pejabat uroe nyoe beubeutôi-beutôi teurealisasikan. Meunyoe hana, rakyat harus tuntut balek, tuntut balek. Rakyat harus tuntut balek. Nyan ban, nyan petisi nyan wajéb dilaksanakan. Dan bacut teuk lôn peugah nyang bahwa aksi demo geutanyoe baroesa nyan na penyusup. Disusupkan ureueng daripada luwa nyang bertato, pria-pria bertato hadir di Aceh dalam orasi, dalam aksi demo. Dan mereka diskenariokan agar ricuh di Aceh. Kiban terjadi di luwa, maka harus terjadi di Aceh. Tapi ureueng Aceh memang ka carông. Ureueng geutanyoe Aceh, walaupun demo, walaupun karu mantok-antok ngon polisi, nyang teumeutot nyan hana. Sebab pakon, geutanyoe mantong na etika dalam melakukan demokrasi, dalam melakukan demonstrasi. Nyang penting bèk menyalahi mantong, nyang penting bèk ka pantok mantong. Nyan geutanyoe Aceh. Jadikan upaya untuk membuat ricuh, walaupun hanya terjadi sebentar dan ada penangkapan, tapi mereka juga sudah dibebaskan, adik-adik kita sudah dibebaskan. Namun na pihak-pihak yang menginginkan Aceh nyoe hanco. Nyoe nyang harôh lôn peugah, maka disusupkanlah ureueng luwa untuk jak peuantok geutanyoe Aceh, untuk jak peuhanco geutanyoe Aceh. Nyan beuhati-hati dan waspada sabe-sabe. Ha, jadi nyang peureulèe peugah uroe nyoe, lôn khawatir nyoe keu ketua DPRA nyoe. Baroe kok beringas keu gaya nyoe kan. Geutron ngon Bunda Salma lom, seolah-olah Bunda Salma hadir di tengah-tengah masyarakat, hadir di tengah-tengah pendemo, seolah-olah gobnyan kan ureueng nyang paling mendengar aspirasi. Meukaduek mantong hareuem inan. Kaduek mantong sibagoe dewan hareuem keuh, kacok jatah gob kaduek inan. Peue jak peugah barang, peue jak peugah nyoe jih keunoe. Hana meuteumé deungoe lé kamoe rakyat Aceh. Uroe nyoe nyang duek sibagoe peumimpin pih ureuëng Aceh, na nyang duek keu dewan pih bansa Aceh duek inan. Nyan bék sampe kan meulungkop Aceh-Aceh uroe nyoe mandum ka seb peukaya-peukaya droe inan, hana kapako keu rakyat. Ha, nyoe keuseumpatan kali nyoe. Kali nyoe, nyoe Aceh hana makmu, berarti hanco. Soe nyan, soe nyang peuhanco, nyan keuh ureuëng droe. Han, nyang meurasa droe paleng hebat, paleng carông neuh, na neukalon kiban cara pimpin uroe nyoe bansa. Tingkat ka ipeutamong teuntra mantong, meulalui batalion mantong, nyan ka jeuet taboh nilai teuh. Kiban cara, harôh jih nyan beunikmati lé geutanyoe rakyat Aceh, kiban keukayaan-keukayaan Aceh beujeuet keulola keudroe lé Aceh. Nyoe gob duek peutamong. Nyang blang padang pun ka diiming-iming, kiban cara blang padang. Pajan neucok pulang, kiban ka lheueh geujok surat. Hana peureulée follow up, hana peureulée tanyong. Cok pulang laju atra Aceh, bék sampe dikuasai lé jaroe-jaroe jahanam. Ka muphom? Nyan nyang peureulée lôn peugah. Oke, nan mantong. Merdeka.